Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, clip video no kuv ua xa mus rau tus phooj ywg lub npe hu ua Tsheej Liam. Kuv kuj nug tuaj hais tias koj xav tshem koj cov phwaj tawm tab sis mas zoo nkaus li koj nkag siab tsis zoo, tab sis mas kuv thov ceeb rau koj hais tias clip video no kuv ua tuaj rau koj tab sis mas kas tshem yus cov phooj ywg muaj ob peb vib thim tshem yom. Yog tias koj tshem npaj tias koj tshem koj tsis yog block na yom, los yog tias koj cov phooj ywg coob coob los yog puv lawm los yog hais tias tej tug neeg uas koj twb tsis sau ntawv rau nws ib zaug li no ces koj yuav muaj toob kas muab nws tshem yom. Los puas yog tias tus neeg koj yeej tsis paub nws na yom. Ces yog li ntawd kuv los qhia qhov yooj yooj yim xwb, leej twg ho tsis tau kawm dua los yog tsis tau paub txog qhov no no ces thov caw nej los kawm. Ho yog hais tias nej leej twg ho paub txog qhov no lawm es yooj yooj yim li ntawd xwb los nej mus kawm dua lwm clip video los yog lwm tshooj kuj tsis ua cas na yom. Mas yog li ntawd ua ntej tshaj plaws no koj nkag mus rau koj tus Facebook yom. Qhov ntawd nws yog qhov yooj yooj yim xwb, koj nkag mus rau ntawm koj tus Facebook, koj nkag los rau ntawm koj xooj los yog tias ntawm koj tus duab los yog koj tus profile. Koj nkag los rau ntawm koj tus profile no koj swb mus rau hauv qab no yom. Nyob rau hauv no koj yuav pom hais tias koj cov phwaj yom, qhov no nws yog phwaj yom. Phwaj no nws qhia tau hais tias nws yog muaj 4641 leeg yom. Txawm tias koj cov phwaj no nws yog cov coob tshaj plaws yom. Ces yog li ntawd no ces koj los mus tos rau ntawm qhov tias du phwaj thaj mus yom. Los yog tias koj saib koj cov phooj ywg no kom tag nrho qhov no. Thaum zoo li no lawm koj los mus tshawb yom, ces mas nws muaj ob vib thim kas tshem, xws li qhov thib ib koj tshem yom. Koj tshem koj saib seb tus, koj saib li no los mus seb koj ntsia seb tus neeg twg yog tus uas koj tsis toob kas no xav yom. Piv xam tias cov neeg coob coob ntawm no muaj ib ob tug twg koj tsis toob kas no xav. Kuv piv txwv xwb na yom. Txawm tias nej leej twg yog cov phwaj nyob rau hauv no los thov txim ntau na, qhov no kuv piv txwv xwb yom. Piv xam tias kuv mus tshawb ib tug uas kuv tsis toob kas lawm no xav yom. Kuv tsis toob kas tus no lawm, piv xam na yom. Kuv piv xam xwb, koj los nyem rau ntawm, koj nyem ncaj ncaj ntawm qhov no los mus rau ntawm cub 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 los yog xam cub no na yom. Koj los nyem rau ntawm no yom, ces nws tawm los li no yom. Ces nws muaj qhov liab liab nyob rau hauv qab hauv no, nws hais tias leej pis phwaj hlub ib vuag, hlub ib vuag yog tus uas nim no phooj ywg ntawd yom. Koj los nyem leej pis phwaj, ces thaum tawm los li no ces koj los nyem rau qhov tias ywm ncas no yom. Ywm ncas no ces thaum nyob rau ntawm tus hlub ib vuag no nws qhov ces yuav rov qab tawm tias phwb phwaj no yom. Npaj pib tias koj tsis tau phwb nws dua li yom. Tus txuas ntxiv mus yom, ua li yog tus twg thiab yom. Koj tshawb los mus yom. Koj tshawb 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 seb tus twg yog tus uas koj tsis toob kas yom. Ces koj los mus tshem li no xwb, thaum twg koj ho muaj qhov toob kas rov qab ntsib nws los koj xav maj tshem tau yom. Piv xam tias koj yuav tshem ib tug hauv no ntxiv thiab yom. Qhov no kuv piv xam xwb yom, yog tias nej leej twg yog tus hauv no no ces thov txim ntau, kuv ua video qhia lawv xwb yom. Piv xam tias koj yuav tshem ib tug no yom, koj los taus rau qhov no yom, ces nws kuj hais li qub xwb yom. Ywm ncas no ces thwm tias koj tshem lawm yom, tus uas nws sau nws tawm los hais tias phwb pis phwaj no ces thwm tias koj rov qab thov nws los tau li qub na yom, vib thim kas no na yom. Dhau qhov ntawd los mus muaj ib vib thim kas, ib yam tias koj cov phooj ywg nws nto phav leej koj tsis paub li lawm, tab sis tus koj toob kas tshem no koj paub nws lub npe yom, koj xav maj los khoob ham tau rau qhov no yom. Koj los phim xooj khoob ham rau qhov no seb nws yog leej twg yom. Koj los phim seb nws lub npe hu li cas yom. Koj los tshawb seb nws lub npe hu li cas yom. Ces koj los tshawb, piv xam tias tej tug zoo li no na yom, nws tsis muaj duab rau, tej zaum xyov nws puas siv lawm yom. Nws lam nyob puv koj qhov nab thij ntau xwb yom, koj los muab nws tshem na yom. Ua rau koj qhov phwb thib vaj ntawd nws xav maj mus txais tau lwm tus los yog mus thov tau lwm tus yom. Mas feem coob tshaj plaws yog koj yuav tshem mas koj yuav tau tshem cov uas lawv twb tsis siv los yog lawv daim duab lawv twb muab tshem tawm tas no lawm los yog tias nws yeej tsis siv nto xyoo lawm no xav yom, ces koj muab nws tshem yom. Thiab tus phwaj twg yom, tus phwaj twg uas nws tsis siv lawm no ces koj muab nws tshem kom tag, vim rau qhov tias nws nyob hauv los nws tsuas yog nyob nkim koj cov chaw uas cov phwaj nyob, vim rau qhov tias Facebook lawv kam luas yog 5000 leej xwb yom. Ces koj tshawb los mus tas li tas li, tshawb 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 tus twg koj tsis nyiam los yog koj tsis toob kas nws lawm, los sis tias koj paub tias nws tsis siv nws tus fev ntawd lawm no xav, nws twb mus siv tus tshiab, nws rov qab eb tuaj rau koj, koj mus tshawb nws tus qub lwm pov tseg ces koj los tshem rau qhov no yom. Koj lab nim tias koj ho nkag lab li no mus lawm los koj mus nyem nyob rau qhov tom no xwb yom. Ces nws yeej muaj ib yam nkaus yom. Nws muaj qhov phwaj nyob tom no yom. Ces koj los nyem rau qhov tias, koj los nyem rau qhov hauv qab hauv no yom. Koj nyem rau qhov tias phaj xiav xiav saum no ces nws tawm los koj nyem qhov tias lawj pes phaj na yom. Ces thwm tias koj lawj tus ntawd li xwb yom. Tab sis qhov no mas nws qeeb zog rau koj ces koj cia li nyem kiag qhov peb cus tom no xwb yom. Ces qhov video no kuv ua xa ncaj qha tuaj rau koj ces kuv ua tseg tseg no xwb yom, yog hais tias koj tsis toob kas block nws na yom. Ces yog li ntawd ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov caw peb los nias tiv tam pub rau kuv thiab muaj dab tsi peb yuav sib kawm ua ke yom. Ua tsaug ntau.